Bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Mardi le 19 Me 2026. Nou vwar bann pwen prensipal bilten pour konmanse parey labitid. Dan Lasanble Nasyonal ozordi, Vis Prezidan ki responsab Minister Lakaz ek Later i dir ki i annan 5027 aplikan ki'n ouver en kont avek HFC pour ganny en lakaz e 3528 ladan pe kontribye lo en baz regilye enn bann kriter neseser pour kalifye. Minis pour Transpor, Por ek Lavyasyon Sivil i anons en seri mezir ki son minister ek son bann partener pe fer ou pe eksplore pour amelyor sirkilasyon trafik ek sekirite lo semen. Lotorite Por i anonse ki pou annan rediksyon dan port fees pour kliyan ki vwayaz ant Mahé, Praslin e La Digue lo bato. Nouvo anbasader Lagres e nouvo anbasader Lord Souveren Militer Malt pour Sesel i prezant Prezidan Larepiblik zot bann dokiman akreditasyon ozordi. Serzan Guy Elisabeth, en zofisye servis prizon, letan ti annan sa rayot kot prizon Montagne Posée an 2024, i dir ki ti napa nesesite pour gard ek larme antre dan prizon apre ki prizonnyen ti'n fini larg sa gard ki zot ti'n pran otaz. Nou vwar bann detay aprezan. I annan 5027 aplikan ki'n ouver en kont avek HFC e pe esper lakaz, ladan 2604 i lo lalis lakaz abordab, 798 i lo lalis mid-range condo e 609 pe fer prosedir pour ganny en loan lakaz. Servis Prezidan Larepiblik, se Bastien Pillay, ki minis responsab pour later ek lakaz, ki'n donn sa sif dan Lasanble Nasyonal bomaten, letan i ti pe reponn kestyon lo konbyen aplikan ki annord avek zot peyman Housing Savings Scheme e ki minister pe fer pour ankouraz bann ki'n fer laplikasyon pour konmans fer peyman pour ki zot kapab kalifye pour en lakaz. Vis Prezidan Pillay in fer resorti ki dan sa 5027 aplikan, 3528 zot kont i annord, ki vedir zot pe kontribye anver Home Savings Scheme lo en baz regilye. Rezon akoz nou koz lo peyman annord, se ki ou apply pour en lakaz e ou fer ou peyman dan fason konsistan, i ed minister pour annan en revolving fund pour ki kapab servi an relasyon avek lezot scheme ki egzistan. Par egzanp, larzan ki nou anmase anba HSS, an tou depi ler sa scheme in ganny entrodwir, in annan 262 milyon roupi ki'n ganny entrodwir, ki'n pase atraver sa scheme. E sa i ganny manage par HFC. Me HFC i servi sa larzan as part of son fon pour li reprete. E ler nou'n vini, nou'n fer serten travay pour asire ki HFC i reste stab e i reste viab. E ozordi, rezerv HFC i apepre 100 milyon roupi. I pa vedir ki demen HFC i kapab donn tou loan tou dimoun. Me ou pou bezwen kalifye e annan en prosedir. Si nou regard rollout lakaz pandan sa dernyen 5 an, Lasanble Nasyonal i ava konstate pour dir malgre ti annan plizyer proze ki ti lo planifikasyon, sa bann proze pa'n bouz ver lenplimantasyon. Par kont, sa lannen, avek ogmant legzekisyon bidze, mon kapab dir ki minister napa okenn proze ki ti lo plan ki pa ankor tender ouswa pa ankor konmanse. Savedir nou pe egzekit sa bidze zisteman pour nou kapab fer sir pour bann ki annord ek zot aplikasyon an relasyon ek lakaz afordab, zot kapab kalifye pour ganny lakaz. Me mon minister in al pli lwen prezan. Ki nou'n fer, nou'n regard bann dimoun ki lo bann laplikasyon HSS e nou pe zwenn avek bann distrik e nou pe konmans met bann dimoun dan bann distrik an relasyon ek bann proze self-finance, akoz bann proze self-finance i pli fasil pour realize dan lesans ki nou kolekte sa larzan atraver loan ki bann dimoun i fer. E ler bann dimoun i pran sa loan, nou servi sa larzan, nou tender zot proze, e nou manage zot proze, e proze i kapab fini. Ki mon'n konstate ler nou'n vini, i annan sirkonstans kalite proze pa ti bon. So lanfaz ki nou pe mete, e posibleman i annan bann kontrakter ki pou vin kot bann MNA pour konplent ki minister pe met presyon lo zot, zot pou bezwen ganny presyon lo zot, akoz ou pa kapab donn en dimoun en prodwi ki sibstandar, ler en dimoun ale al pran son loan ek labank. So ler nou koz annord ek HSS, Onorab, nou pe koz tousala. En lot size ki Vis Prezidan Sebastien Pillay ti adrese dan Lasanble Nasyonal bomaten, i konsern later Land Bank dan distrik Grand Anse Mahé. La, Vis Prezidan ti anonse ki i annan 15 morso later ki pou form parti katriyenm faz proze Barbarons. I dir ki pli gro problenm ki son minister i fer fas avek a sak fwa ki zot idantifye en teren, se pou met lenfrastriktir, e la in dir ki son minister pe konsider de opsyon pou rezoud sa problenm. En opsyon, se en opsyon public-private partnership kot bann dimoun ki kapab afford, affordability en pti pe pli o, kot bann teren i en pe pli difisil, me pa neseserman mwen zoli, akoz lamazorite bann teren i tre zoli. Zot kontribye, atraver zot kontribisyon, nou servi zot peyman pour nou ede pour met lenfrastriktir atraver kontribisyon ki gouvernman i fer. Lo lot kote, nou annan proze Land Bank ki li bezwen kontinyen pour ki bann dimoun ki pa pou kapab afford en later lo private market, i kapab still ganny later Land Bank atraver gouvernman. Me sa ki nou demann avek bann dimoun pour fer, se ki zot bezwen fer sir pour dir once zot ganny zot later, zot in fini peye, move pli vit ki zot kapab pour zot kapab bouz toward fer zot lakaz. Sa i sitiasyon ki nou annan dan Grand Anse Mahé. Nou annan proze Land Bank pour lannen 2026-2028, i kouver an total 301 kare later. 124 ladan pou ganny realize an 2026. Mon annan de proze Land Bank ki pour le moman nou pe met en kantite presyon lo kontrakter pour fini materyaliz li. E once sa de proze i fini, nou ava dan en pozisyon pour nou kapab konmans clear en pe nou waiting list. Sa ki nou pe met lanfaz lo la, se ki nou bann dimoun i sorti dan lofis, al lo teren. E mon ti ava kontan demann korperasyon manm piblik. Mon konnen zot tou zot le ganny en morso later. Be mon lekip i bezwen al lo teren pour al idantifye sa bann morso later, fer survey, tir son kadastral e prepare pour nou kapab konmans met swa dan Land Bank, swa konmans bann proze lo la. Mon prezimen ki sa bann alokasyon bann later i pour Sesel an zeneral, pa zis bann zabitan Grand Anse Mahé. Akoz dan ou previous larepons ou'n dir ti annan en dimoun ki annan 1.4 milyon dan son kont, Mavis, en zabitan La Rivière Anglaise. I pe gete si i annan posibilite pour li kapab akse enn sa bout later, vi ki ou annan de siplemanter ki reste. Ki nou pe konmans remarke, se ki as ki nou pe realiz bann proze, materyaliz bann proze en pe pli, avek plis lefikasite dan bann distrik, bann MNA zot menm pe vin en pti pe teritoryal. Zot pe konmans mazin zot distrik e mazin zot zabitan, ki normal. Me nou toultan annan en kota nasyonal ki nou kite atraver bann proze zisteman pour nou asiste. So, si sa aplikan ki ou'n koz lo la i lo aging list, e i en dimoun ki'n peye pandan plizyer lannen e i pare pour li aste son later, nou pa pou fer li en faver, me i ava, dapre matrikilasyon e dapre prosedir, kalifye dalokasyon an relasyon ek kota nasyonal. Sa ki nou, nou bezwen demann zot konman minister, se ki nou kapab fini fer lakaz, me apre, si nou pou bezwen lager lo lakantite dimoun ki pou vini par distrik, zot bezwen donn nou en serten leeway, en serten lespas pour seye maksimum dimoun. Minis pour Transpor, Por ek Lavyasyon Sivil, Véronique Laporte, i dir ki i pa zis responsabilite son minister, me en partenarya ant plizyer minister e antite e manm piblik an zeneral pour redwir konzesyon e amelyor sekirite lo semen. Minis Laporte i dir ki konzesyon trafik i en topik konpleks ki'n la pour en kantite lannen, ki nesesit en varyete lapros pour rezoud e ki son minister i angaze pour rezoud. I ti pe reponn kestyon MNA Roche Caiman, Audrey Vidot dan Lasanble Nasyonal bomaten, me dan labsans Madanm Vidot, se MNA Mont Buxton, Robert David ki ti poz son kestyon. Eski Minis i kapab eksplik sa Lasanble ki plan Departman Transpor pour amelyor sirkilasyon trafik ek sekirite lo semen? Congestion traffic en gro problenm dan pei. E i en problenm ki pa zis en lenkonvenyans pour nou tou, me i annan en lenpak lo nou lavi, i annan en lenpak lo pei, ekonomik, prodiktivite. Enn bann keksoz ki nou'n konmanse, ki nou'n deza fer dan lepase, se nou pe regard bann semen, road improvement, road widening projects. Mon pou donn detrwa legzanp, apre pli tar si manm i annan okenn spesifik kestyon, nou a demande. Par egzanp, kot airport, Pointe Larue third lane, nou pe widen bann Saint Louis Road to Beau Vallon, Ile du Port kot IOT ki'n konmanse, e nou pe osi la assess sa bridge kot Pangia, par egzanp, ki pe vreman kree en gro bottleneck la in terms of traffic. Lezot keksoz nou pe regarde anba infrastructure, nou pe explore bann strategic links and bypasses. I annan en bon pe louvraz ki'n ganny fer, ki'n ganny review, assessment dan lepase, e mon'n direct mon team pour anmenn tou sa la kot mwan pour nou vwar ansanm dan sa plan, dan sa mon pe apel li master plan pour le moman. Par egzanp, i annan sa link Airtel to Seabrook kot Le Rocher. I annan bann road links between districts, ki en keksoz ki nou pe vin kot zot avek pour diskite. Par egzanp, Saint Louis Bel Air, La Batie Mont Signal e Port Launay Bel Ombre. Par egzanp, si mon donn en legzanp lo Port Launay Bel Ombre, i annan de, in fact, sekter prive ki'n vin vwar nou lo la, pour vwar ki mannyer i kapab travay ek gouvernman pour vwar sa proze. Again, i keksoz ki nou bezwen fer. E si petet keksoz pa marse dan lefitir, nou bezwen pran en pe bold decision, i pou bezwen ganny fer. I annan nou lot keksoz ki ti lo latab in toultan, mon konnen i annan en pe controversial lo la, be en lot keksoz ki mon'n dir avek mon team, annou regarde, ti annan the famous tunnels. Eski nou pou al sa direksyon? Tousala nou bezwen remet lo latab pour nou vwar ki bann petet bottleneck ti annan ki akoz i pa'n enplimante, si en keksoz ki nou bezwen regarde, tousala pe form part dan nou travay. En lot keksoz nou pe eksplore, Madanm Speaker e Manm Lasanble, se regard en pe bann elevated road system. Ou konnen nou, parey zot konnen, unless gouvernman pe pran en lot bold decision pour al konble ankor somewhere, nou bezwen gete ki nou kapab fer anler dan plas kontinyen extend anba. Par egzanp, kot STC roundabout, kot airport roundabout, regarde si nou kapab revwar en pe semen la. Osi bann overhead footbridges, pardon, ki nou bezwen fer pour segregate en pe between vehicle and pedestrian. Byensir, the famous parking facilities, nou annan issue lo la osi, pour nou regarde kantite parking nou bezwen fer dan lavil, si nou bezwen fer, kantite parking nou bezwen fer an deor lavil. E alternative ki'n vin kot mwan, alternative to road transportation, i annan de investor ki le pran sa risk, e enn i paret mwan byen serye, is to look at alternative using the sea for transportation on a daily basis. Again, sa en risk ki en private sector i le pran, nou pou ankouraz zot e nou pou siport zot. Of course, i annan cost implication, i annan seasonal, i annan bann lezot price sensitive ki zot bezwen regarde, be sa i en investment ki en sekter prive i le fer, nou pou ankouraz li e siport li kot nou kapab. Dezyenm pwen, Madam Speaker, improving public transportation. E sa i mostly SPTC, mon pa pou dwell lo la, mon krwar mon'n deza vin dan Lasanble koz en pti gin lo SPTC, but at the end of the day, si vreman nou le annan dimoun i aret servi en pe son bann private transport, nou bezwen donn zot en alternativ kot i annan en transpor, public transport ki konfortab, reliable, on time, real time data, lenformasyon, kot en dimoun i konnen kote son bis i ete, pour li kapab organiz li, and so on. Minis Laporte in osi dir ki i annan nesesite annan plis sistenm sirveyans lo semen, plis fasilite parking, ranforsman bann lalwa trafik par lapolis e lentrodiksyon bann teknolozi modern. Ler i ti pe reponn en kestyon siplemanter, Minis Laporte ti dir ki zot pe ganny bon partisipasyon bann partener. I ti osi dir ki Departman Transpor in tenny lalimyer trafik prensipal dan sant lavil tanporerman konman parti en legzersis pour vwar sirkilasyon trafik san sa lalimyer. Touzour kot i konsern travay Lasanble Nasyonal, bann manm in aprouv Prozedlwa Kiltir, Leritaz ek Lar. Dan son prezantasyon, Minis responsab pour Kiltir, Amanda Bernstein, ti fer resorti ki sa prozedlwa pe ranplas Lalwa Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar, en lalwa ki ti an plas pandan sa dernyen 5 an. Alafen deba, 11 manm United Seychelles ti vot an faver e 10 manm LDS pa'n vote. Nou pou retourn lo sa size dan nou bilten demen. Lotorite Por i anonse ki apartir le 1er Zen sa lannen, ki vedir tre byento, pou annan rediksyon dan bann port fees pour bann vwayaz domestik. Sa i sa peyman ki an plis lo bann tiket bato pour vwayaz ant Mahé, Praslin e La Digue. Tou sa bann fre in koup par lanmwatye. An se moman, sa fre pour vwayaz ant Mahé, Praslin ouswa La Digue i 25 roupi e i pou desann pour vin 12 roupi 50. E pour bann vwayaz ant Praslin e La Digue an se moman, sa fre 15 roupi e i pou desann pou vin 7 roupi 50. Lotorite por i dir ki sa bann sanzman i vin apre konsiltasyon avek minister responsab, sa i Minister pour Transpor, Por ek Lavyasyon Sivil. Anbasader Lagres pour Sesel, George Sachias, in prezant son bann dokiman akreditasyon Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, State House bomaten. Anbasader Sachias i vin 11yenm anbasader Lagres pour Sesel, i ranplas anbasader Konstantinos Moatsos ki ti ganny akredite Sesel le 29 Mars 2016. Anbasader George Sachias pou baze Nairobi, Kenya. We discussed our bilateral relations and what's going on in the world right now. Our two countries have many things in common, not only the sun and sea, but also tourism and our concern for environmental issues as well as maritime security. Greece, for example, is a maritime power in commercial maritime fleets, and therefore for us, maritime security is of prime concern. Likewise, issues of the environment and climate change, which affect all the countries on Earth and this planet, are a domain in which we are focusing our attention on very much like Seychelles is doing. We don't have a fixed term mandate as such in my foreign ministry, but my plans are to be as long as possible accredited to the Republic of Seychelles and to come here again and again. We have a number of agreements which are going to be enhanced. We're looking into further cooperation in scholarships, for example, and also in supporting Seychelles in a various number of candidacies in international bodies. Anbasader Lord Souveren Militer Malt pour Sesel, Alessandro Azais Tatitchev, in osi prezant son bann dokiman akreditasyon Prezidan Herminie bomaten. Anbasader Azais Tatitchev pou trwazyenm anbasader Lord Souveren Militer Malt ki pou ganny akredite Sesel. I ranplas Madanm Francesca Alexandria Azais Tatitchev ki ti akredite Sesel le 4 Zen 2019. Anbasader Azais Tatitchev pou baze Dubai, Lemirat Arab Ini. The president was so kind to recall the history of the relations between the Sovereign Military Order of Malta and the Republic of Seychelles. That goes back into the years, and many donations has been done, and he's been extremely kind and looking forward for a next chapter and for a future cooperation and strengthening the relation between our nations. The length of the mandate is normally 5 years, and the plan is to continue the work that has been done by my predecessor, which is my mother, and to continue with the same strength and commitment. We have several projects that we are currently evaluating. Still no decisions has been made, but for sure we want to continue to help a country that has done so much for me and my family. Komisyon lanket lo sa lensidan ki ti arive kot prizon Montagne Posée an 2024 in ozordi ekout temwannyaz Serzan Guy Elisabeth. Dapre Serzan Elisabeth, ti napa nesesite pour gard ek larme antre kot seksyon zonm dan prizon apre ki prizonnyen ti'n fini larg sa gard ki zot ti'n pran koman otaz. Serzan Elisabeth ti enn parmi bann gard ki ti vwar letan komosyon kot prizon ti komanse dan apremidi le 5 Desanm 2024. Around 2 to 3, one guy, one inmate come down to me and say, "Where is inmate Stephen Mondon?" I say, "Inmate Stephen Mondon is up in the isolation cell." I told him, "Why are you asking me this?" And he said to me, "Because inmate is going to do a commotion, something like that, for them, for the authority to get back Stephen Mondon down." And I told him, this lady, Miss Madam Georges, okay, he will not tolerate this. This superintendent before, when there's something like that, some commotion like that, they come down to negotiate. Was there any negotiation that had taken place? No, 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 not really. Anybody asked CP Georges to come down to the mail block? No, but frankly, to tell you, CP Georges never come to mail block since she was appointed. But that was a special situation. Yes. Okay. So, did anybody ask her to come down to the mail block if there was going to be negotiation? No, no. Nobody. So, what happened thereafter? Thereafter, when I talked to this inmate, Dario, I told them the situation is getting bigger. The inmate is grouping, bigger group now around the gate. But nobody, nobody, I think they even don't care. Okay, they don't come down. And at that time, inmates has locked the gate with a chain, the front gate with a chain, and they put their own padlock on it. They cut three of the iron bar, and some were going outside through this hole and breaking this manhole. They even fight with this Elikana and take his taser. Nobody told Tony Joe now, Radegonde has been released. Now do we go back? No, but Why are we going in now? We all see CI Radegonde coming up. We all see. Okay? So, this plan, we go down. And at this point, I told them I will not go down with you. They say, "Why?" I say, "Me work in mail block. So how can I go there and participate in something like this, that you are going to do?" So I back down. So you realized that what they were doing was not right. So that's why you did refuse to participate in it. Yes, yes. CI Radegonde had been released. Was there a need for police to be called? No, no, no. No, because, listen, I know this inmate, me. I work in there a long time. Okay? After what they was doing at this time, shouting, whatever, inmate will back up after. I don't know at this point why we were trying to go inside, even there was nothing started. This army group, when they come down, running down, they started shooting. Pop, pop, pop. And they go in now. I always remember this. There was this Shabani Kizembe. Okay? He was shot in his dead in his right leg. And some army officer was beating him, still going in the ambulance. Dezyenm zofisye servis prizon pour pas devan sa komisyon lanket ti Lenspekter Ivan Nicolas. Letan ti annan sa rayot, Lenspekter Nicolas ti pe siperviz sekirite kot prizon akoz sa dimoun responsab pour sekirite ti dan konze. Dan son temwannyaz, Lenspekter Nicolas ti eksplike akoz en prizonnyen, Stephen Mondon, ti ganny mete dan en kaso separe oubyen sa ki an Angle nou apel en isolation cell. Who decided that he should be placed in an isolation cell? I got directive 2 days prior of the incident that police wanted to interview Stephen Mondon in regards to an investigation. So CP want me to isolate him the next day. It was on the 4th. He want us to make plans to isolate him, to remove him and isolate him so that police can have access to him to interview him. But then I think I've overseen our cause list, appointment list for the court, and I see that he was going to court on the 5th. So I tell CP that it's better if we wait for him to come back after court, so that we can have him instead of going inside and, because it's gonna be difficult to get him. But in your view, you will agree that the better solution would have been to take him to the police station, have the interview that they need to have, and return him to prison and back in the cell. It's a good solution, yeah. You put a prisoner in an isolation cell for medical reasons, for threat to society, whatever, yeah. When the inmate is being violent to themselves or to other inmates, right? But there is no provision for putting an inmate in the isolation cell in order to hold the inmate so that the CID can come and question him. The reason, I think, being the isolation cell is not an easy place to be in. It's a tough place to be in, right? So my question is, and I need you to answer that. Okay, okay. Do you think it was legal or illegal to put Stephen Modo in that isolation cell? After listening to you now, it's illegal, yeah. How often have you put inmates in the isolation cell? How often? Yeah. Actually, there's a discipline panel at the prison. Whenever inmate is found to be whatever, according to them, I'm not on that panel, guilty of whatever, yeah, they will put inmates there for 7 days, 14 days, yeah. Lasin in envit Prezidan Patrick Herminie pour en vizit d'Eta Bonaire lannen prosenn. Sa pou tonm dan kad selebrasyon pour komemor 50 an relasyon diplomatik ant sa de pei. Minis Zafer Etranzer Sinwa, Wang Yi, ti remet sa lenvitasyon sorti kot Prezidan Xi Jinping avek Minis Zafer Etranzer Diaspora Barry Faure. Kozri ti konsantre lo fason pour ranforsi korperasyon bilateral e preparasyon pour vizit Prezidan Herminie an Lasin an 2027. Separeman, Minis Faure ti osi zwenn avek Chairman Lazans Korperasyon Devlopman Enternasyonal Lasin. Toulede kote in felisit sa senk deseni korperasyon e diskit bann nouvo proze devlopman. Ti annan en lesanz let pour anvoy bann eksper Sinwa Sesel pour fer bann letid fezabilite teknik e lenspeksyon sit pour bann proze sosyal, ekonomik e lenfrastriktir ki'n ganny propoze. Komisyon Ton Losean Endyen, IOTC, in fer son 30yenm sesyon Maldiv semenn pase, ki'n anmenn ansanm bann pei manm ek obzervater pour diskit lo konservasyon e zesyon soutenab ton ek bann lespes relye ton dan Losean Endyen. Delegasyon Sesel, dirize par Sef Egzekitif Lotorite Lapes, Dokter Ian Robinson, e konpri reprezantan Minister Lapes, Lagrikiltir ek Lekonomi Ble, Lotorite Lapes e bann parti prenant dan lendistri, ti pran par dan bann negosyasyon lo bann size tel ki soutenabilite stok, alokasyon lapes, konformite, sirveyans e gouvernans lapes rezyonal. Pandan sa sesyon, 17 propozisyon ti ganny diskite, kot set rezolisyon ek mezir konservasyon ti ganny adopte. Sesel ti met lanfaz lo bann lapros zesyon lapes ki pratik e baze lo lasyans, ki siport bezwen bann pti leta zil ki pe devlope, tout an reafirman son langazman anver lapes soutenab ton e korperasyon rezyonal atraver IOTC. Lakour Mazistra in gard lo rimann pour 7 zour trwa dan kat garson ek en zonm ki ti atak en lot garson 17 an apre en match foutbol Vandredi pase. Sa lensidan ti ariv dan Zanmerant, andeor Palais des Sports. Sa katriyenm ti ganny large lo serten kondisyon ki lakour in enpoze. Tou le kat pou retourn ankour le 25 sa mwan, ki vedir Lendi. Dan en lot ka, Lakour Mazistra in larg sa sa de garson aze 12 e 14 an sorti Perseverance ki ti an detansyon lapolis apre ki zot ti atak en zonm etranze, koz li dimal ase serye lo serten parti son lekor e esey vol son propriyete dan zanmerant laboutik Enjoy. Zot ti pe ganny detenir dapre lartik Kod Penal, me la aprezan zot ekspekte ganny sarze devan lakour pour bann miner tre byento. E se la ki nou bilten pour tanto i terminen. Mersi bokou pour swiv e dan ankor en pti moman ou ava kapab swiv nouvel spor. Pas en bonn sware.